sondihon no gitam balut Yesus kasasalit korongo mamoduli ay soko iwan sinulong kadakoto Yesus na sondihon Haroson dito no kitambalo Yesus kasasalit orongo mamoduli ay soko iwan sinunod kadakotongo Yesus na sondihon Ngayon sanong kaswabon kumandati din sanan kanong misisa ta kapad iswang samayang. Kinarahingan sundo iswang kaljan sorga kon sikaw dat insan pakagu kaswabon na bayno kano ya haid pagyampay maya dat tinimungan dot sumambayang kaswabon iti kon sikaw tu alumi sa piramutan isang mo atibus iti kendalanon dat kaisisan hay kaswabon iti. Ampayeng ka nagi makikinangaw hingga na pakininan diolo ngay kalansanan dat simbayan dak kaing kakaton diolo paing ka nagi kadaw karikatan na piramutan may ilo nga kadaw ayduan mantad dat panambarasan kaisisaan dat kaswabon na bayno. Ampunan ten sanan sa dahay tinasambayang dahay sa ngaran Tuhan Yesus. Amen. Puji Tuhan, tu kaswabon na bayno kanu takadid ay kapagyampay maya dot kaisisan sumbayang kaswabon iti siyaw di kanihab tu alumisot na alumi si bari nga agaras kopi o piramutan milo hindoh dat sumimbar tay ko tumanud dat ay hinggo hot live nga adi milad sandiri da papaharo iya dini kamoyan dat ay mila hindad ay pengkurgar tadi miagala pa ka insuran third party konside di karitawakon nga konside iya sendiri iya di tu harga oritan dat ino pa yung magano di insuran dat kalas 3 idi nga murah nga sekira na pun dat asigin kalanggar ko karitawakon nga ino pun dat insuran nga katanggung idombakon nga katanggung ka dia sendiri ka jadi piramutan kanihab nga iya di mila tango WhatsApp mila kakita dit ay live dot pohoron panatalayanan kano'y mampay nga anda kanud papaharos sendiri. Mili kanta darid may pingusok ka magihumbit milo lah. Okay. Ikasiwatan iti nga nang kausikaw ako nagi nakaruba dat ay kombolutan di nakanud minamagampi dahay sa dinarod minay tambuloy minay ampuya dahilod gereja mangkulat kutabulod labi panda mantakot keluarga di Elda Ginduk nagi kinaruhangan tim daw paingka nagihilod liyago ku silaw-silaw na to kam abangat tumatimonsu nga iso na dad iya dadidit
Miss sadari di supi polian to kita kud song kau hiriwaig. Dada metet hila ihai nga nako nakaintutud gi kadaud piro-pirot kombolutan di asaru ikatanud kapag yampay dati di isuanggot ay kaisisan no manikid kasuabon ikamoyan takod iti pama agayo kapi iti pamagunanit tigi miagalidit ay mustahil di kapag irurubati ka nga serad ori katakan-takan serad ori katimpo nga karuba ay ako'y asangka-sangka karuba dia ka umoyo takano po bo sera minaginalan ni Heidi kanihab tok ako kurumaditid momoting go hilod ganipis kangkod ako'y kumbalo maya da hilo sera dilo nga kakasupay na dahayt sangulunat ay gaman-gaman may pasakayo nga kapag tutunan ni bodi mo dat naka nakapitibungak kapiyo kadidon duson atumbay ano ko dat anaruh pakasiwatan takot tihom ay itimpud orikot nga haruh pohot kapag yampayan toko dot isuang kakaisisan dot lobi pondod kanuh tokod sumambayang isuang isisa sambayangan. Tadaw da bayno miagal dit nakomum dit Purwanan da Penatalenan dati Pasar Justin 30 hari bulan 5 komono pa nga id koduo tadaw do kalimpupuson dati dot kapag yampay maya dot panambarasan da Panatalayanan. Tokon nagi alihuan dot papayloh kasari papaingat kasari aray tidit aku janji berikrar mamatos mentok dot komitmen dati kumakin rohingan maya dot Panatalayanan. Iya hay mikaruhang nga tanganak pumoti nakano kaputusanem nunuha aku janji songkurohot maya napasakadung got persembahan nga pwede na perundingan harapat timpud di bawah kiyo sitar. Puji Tuhan tu 1 hari bulan 6 isa indahot pendalanan tokod program do alumis sakirana pod arumpas sa Zoom sumuang tokod diri Zoom isay akanu alumis piramutan tay ko apak so kasagan dat ay koing kokoton milo tokod tumanu dot maya dot YouTube nagi Facebook. Jadi manto kono sukunga iti program buat pendalanon iti kalimpupusan dot kani kakalimpusan ri mo kamuncak kadida malayo kamuncak iti program Panatalayanan dot iti 1 hari bulan 6 montok do kayo imiagal doho tu aiso pot natantu do komitmenem mahay to kapakasari igitay isuang sambayang kapiyo kunan iyo kayo mikaruhang tay ko itanganak sangkuran aku komitmen dati dat karay ti sokongan persembahan nagi sakadung mentokot pelayanan da kinorohingan. Ailan tokod agayo cabaran dot iti timpu bayno lobi pondo karay titit ay kantakan do ekonomi. Mentok idit makan gaji nakanaik ot gaji pokok 1.500 kata adaan hindi makan gaji di tonggo siriba pagaji nga koinggori ti mati taukih-taukih ngai
ay lanom iti kenaikan gaji nga mangigitid isuot ay kabolingkahangan kumatit pakaraja ngay. Isay na koylod mantad ko nakanay ko gaji poko. Ay mo ti ay lanom harohi it tawki-tawki dat mangingkuri da tulun daw. Komo na padi nga haroy dihit katagakan dat karaja. Ila tawki nga abolingkahangi bagyad kanaik gyan dohot nurid di tanggungan. Naik gaji, EPF nga naik. Ilo nga kabolingkahangi gyat tawki-tawki. Okon pondo dit mimpun dagiti gyat tumawki. Nga ilo nga no kabolingkahang lo. Nga abolingkahang kopi ditit ay sa kanaikan. Abolingkahang kopi diti ay sa kanaikan. Milo-milo pati iti hara kalapas sawit gitu. Kainsawa ti gatangga sawit. Nga iti no padi karajad UTM itim ilo dadi haray kaporluan dat anuan dot kenaikan boh karja UTM. UTM pa ay sa kanaikan. Ino pa ipadagang rarapaon haro ngay no kanaikan. Ngoy hay pumuli rapaon dit pinaulian ko niya. Pero diti andasan kud iri pagatang. Tu amura no podagyan di hileralan boh. Tu sandiri pangay mananom. Pero diti kako nga ay RM5 at sawongkos. Talo nagwas. Ay harimang ko iduo nagwas. Tokom nontok ngay idi kanaikan dat 1,500. Nga UTM padi main na ko yo harot kuasa main na ko sa kadunga iti UTM ngay pakarajad hilad UTM. Muid haradan dohot kapitimbang dan doh bagi UTM University Torre Monore. UTM pa nakanaik. Ilo pa padagang-dagang nakanaik nga suway. Idagangon nga nakanaik. Magyalala padi gatanggot miyak makan hari korikot to limunaw podom piri bobos di limunaw podom duo. Ipagambaran nga dako. Jadi ino po hit kalansanan to ko. Iyo ko kito kadaw nga ay tumbayan to ko dot hali piad iyo ti hitikan takan dot ekonomi do pamagunan na timpudon do. Nga okon dako mangigit dot ay no gadir tidak membawa kesan kadidon malayo. Nah kudi osan dot dusun mangigit dot kasimbanon do komitmen dati bahkan dot koinggayo gitu komitmen dati mentokot menyokong pelayanan do kinorohingan. Jadi hali piad iso cabaran datagayod o taguangan dati itit raita ekonomi dot pamagunan timpubay no. Nga ino pa ikatumbayan dati kinorohingan na po mamagompi kasari. Sayra dot yati na po nga aparagat toko kasari dot patilambus manakadung pelayanan di siya. Kaswaban na ba no? Tulo na pa di panambarasan dati nga ginawo di minggayo. Nunudi dati tid kagayaan do ginawo. Sayra na po dot may toko sambayang no kagayaan no ginawod may sambayang. Agu mo iti kagayaan da ginawo takod right ko may sambayang. Ato ko no painsaduon dot ino pa'y kagayaan da ginawo dati may sambayang nga iso ikataadan dati kapurimanan dati dot ay iyati na pati nga sinokodung to ko kinorohingan ginompi to ko kinorohingan so linay dot ono mo tadaw
gisambut sangimpasih o simbayan ongolidas nakapod magindalan nakaposyon. Oman tadi di iso it kaintalangan da kataadan dati anu tokodot pakitonon mayad kaampayan tokod may sambayang. Puji Tuhan tu ay gumu ti pamat anggota tokod hilod mangkulat nga tumbayan ko apo nakarikot ngay re. Haro poy nakarikot ane lanom ongorurualan da dulud ko tampangil ko arual lagi kadaw ginawa ko paingkuro nga tumbayan ko haro poy nakarikot. Haro nagiit agayohot kontobon no may sambayang nga ikalan sanandet ay ino padahit kantob nga di nga o talibambanan iyolo kadaw nga haro kasiwatan det ay popokitod kaunsikahan kapurimanan no nagompi da kinarahingan maya det kaampayan karikatan da mga sambayang. O nimoti ko mo ito kasambayang supaya asalamat akundo ka tu ay iyati na patihom nasalamat ako naman tad atopot kapiyagi tu kinapatayan ni Yesus minanahak dati dot ay iso kaguhot kasiwatan naiwaguhan kapasiyan dati nanuan to kasiwatan dot asimbayan da rumikot kumakinarahingan. Man tadi dim kapuriman to kadid otood iso na pohit ay kasamulian datid papakita di katadan nga kanu tokod rumikot tamampay iswang da kabaktian gereja. Iho nga kaunsubo kuy hali piad harohi papaharod online nga kaunsubo kuy kadawod rumikot tokod may sambayang. Mimanggot kagumuan da gereja bayno nga papaharod campaign rumikot kagu may sambayang. Tu iri no kabagyadihat ay kasiwatan iti mongoy iri no nagyari bo miloh to kanadadi mongoy nga haro gya ti pilihan haro pakasari ti pilihan tokod tempo bayno. Iti watas sasaba nga haroy papaharod online ihilod miagal ko Indonesia haroy papaharo makan dot gereja-gereja dot hiti kinenati nga haroy papaharo nga misuway no mo ti kapurimanan did karikot kapiyata ko may sambayang tumanod to kuno pa di online nga tok imo na potbo pain kukurahot da kayo dot ay kain kokoton hari songilatan tu agya ko kito hit man sa sambayang ngay hari songilatan hari mangkuy songilanggoy hari songilanggoy kada kaudut haroy tawol-tawol no hari makanakan kano sumambayang kad hirid online nga makanakan magisasarita mangku milohi tiga ti handphone dot ay piduon ino pay online nga hirian no sawat ino pay hiri siriba nga manu WhatsApp milohi ti di sambil WhatsApp sambil online kadang-kadang imang kuno miagal doho tu ay papakamu-amu kendo di pansarama ako ilo pansarama ka mobok-bobok to kendo hiri live nga ani mataipon iboras na tomon nga iyo di no bo kapiyad topot kapiyo bo ay haro no kapiyo piswayan dot korikot tokod turos sa pituros secara maya.
nga sorohon na dati insan tadaw do sumanu, tokomotin do kanu kapagiruba da turos sa pituros. Nakombal takon na di wawago di nakatalibot milem may sambayang, kamoy na padi nga iso dadi hot pangiwaguhan kumadati det miloh takodanda rumikot da may sambayang. Tok yudi kapi pamat komoyon dot anamanam. Tandasan da datid anamanam iri iri no bohit patut to padi di nga sontob to kono pod i mamaretot anamanam kam ongotasu to kana dadi may sambayang tu nakapuriman to kana paingkukurod kongi kasambayang. Irih na po nga okon po kasansagan da may sambayang. Suway pon da himoy na pasambayang nga inggoriton ka. Suway pon da iti di. Nag-iinggoriton nga inggorit to kono. Okon pon dod may na pasambayang nga inggoriton mo ti tangkapon kam. Mantadi di dadamot tet haro po kasiwatan dati kologot to kapomoy moy to kono. Kon pon dati tongo mulok-mulok po. Nudi kabungahan da tamoy. Jadi moy agayo ginawo. Agayo ginawo datid rumapow may tindapod iswang kasambayangan. Iti kamoyon dat agayo ginawo di minggayo nga naimbulayan nagid iswang ket panatalayanan. Tumbayan ako ay mantad kinoloy do piro-piro linay dati kapagyan pad iswang panambarasan dat panatalayanan nga iti no padi ginawo dati dat karait tet panatalayanan nga mininggayo. O gumu dihit nailaan dati o gumu dihit narangaw tako o miloh tako di dat paindalanon o painggoyoon dat iswang kakapasyan dati. Miagal ko piro-piro hot ay nimbulayan dati ino pwede amu po right na po kapanatalayanan nga tusin ka. Iri nito osaraw dati nga sayra dat nakatanud to ket panambarasan da panatalayanan oritan no padi panatalayanan nga nuka ginawo tako. Moy ako ka. Mibok ako kadati ki I will go. Kinarahingan ni kapagulo. Okon no ko persapuluhan dihot ay nailanto ko nga ay ila persembahan nga naratian dati. Dat agayo na ti pamat sokadung kadaw let persembahan mon to kapalayanan kinarahingan. Suway kay rin naratian nagidit panatalayanan karay ti timpu. Karay ti kamila-milaan dati. Karay ti kagarason dati. Jadi ilon na dit ino padihi ginawa dati nga mininggayo dit ay orikot hanab sontob sayra dat gumuot nailan dati right kapanambarasan. Ato ko po na imbulan right ko wasiat iri nga gumuy kininggayoon da nailan dati. Ino po hit persembahan datulun da musikin patahakon miampaid kauludan da kaposiyon manguhup dot papatong kapitit boros sa kinarahingan di mamagompi dat tulun okon namati ko asilid iso o kasingudan dit awangi itagwangan da kinarahingan ikopyontok kot kuma kinarahingan da iso o titahak dit napanu kainsamakan kuma kinarahingan nga ino pa'y kababayuhon dati di nga manahak nagi kadaw dat
koing gayaan da ginawo ditulun di manahak mongogos dot lobit ogirot kuma kinorohingan. Okon no di ko ay minggayo ho ginawo dati. Okon no ko ginawo to kono po nga minggayo. Okon no paing kurulet yan minggayo ginawo ko agayo ginawo. Iso ibolo gi agayo ginawo ko gumayo ginawo. Okon no ko irihot ay kointalang nga ino pa'y lobid opon tinggaw iti iati na po nga akagasandat lobi kogirot kuma kinorohingan. Ilo na po kamoyan dat akagasan da lobi kogirot kuma kinorohingan nga gumu iralan dati. Gumu iralan toko dat ay papaindalan. Nga iso na po ralandit kamoyan tokod malom-salom mangkaaw nga minum bawaig sambil berenang minum air nga papaindalan to ket ti panatalayanan. Saira papaindal ko panatalayanan ihati kadaw nga osomok no gi kuma kinorohingan. Osoro ku gadihit ay iti don kamulakan Pathfinder. Ti di Pathfinder nga miagalidit tumungag-tungag di kakitanan to ko gumumu na dihit papaharad program kamulakan. Saira no pot tumanud to ko dit miagal ko labarajin kah. Labarajin, tangan menolong kana di nga haritigan dahit umur-umuri di boh. Miagal na po doho tu nakalataw nom natagal na mo'y tano didit labarajin katu irin na pagya nga haragyahot umur daw. Jadi iso na paralandet katanud kay dit sakira labarajin nga iya na po nga sumilih kod manudok kidit ganganak ngay. Jadi sakira na pondat ano mo taon tumanud non dayolo iya na manudok iya na dot manain iya na mamarisa katamat tilo nga iya nga katamat. Yadi. Jadi paingkan nagilot papaindalan to kod panatalayanan. Sairad papaindalan to ko panatalayanan nga ihati kadaw nga akagasan to kod lobi kogirot kuma kinorohingan. Saira makan to ko ayahan. Yadi. Sakira na padit makan ko nga adi milad ayahan sampiring ay ayahan. 2 piring. Sakira takana 5 pot, 10 pot, 20 pot, 30 pot, 4. Korikot tot 5 pot ay ayahan. No pa'y narango ko bobos sa tagumunay nga 2 pot. Harapod ako lumabid nakai 2 pot. Korikot tot 2 pot ay ayahan. No di mano makan dat yadi. Jadi paingkan lagi kadaw isuang ka papaindalan takalo panatalayanan okon no ko ay haro kataadan dati dat isuanggat papaindalan di nga iati kadaw nga akagasan to kod lobi kosomok kuma kinorohingan. Omnelano dati dot isuang dot kampayan to ko papaindalan iti panatalayanan nga haro nagibatos sa kinorohingan kuma dati. Suway ka tumitik to kod ay ogirot iti kakagasan dati kuma kinorohingan nga hari batos sa kinorohingan dat pansusuay ipay mahama montok kot ay tulun-tulun di papaindalan da panatalayanan. Saira na pod iati pananud da kinorohingan isuang ga timpu dat hingga na pod iti pamagunan iti miampay da haro kataadan kapuahangon da ginawo dati da papaindalan dit buru-buruan da kinorohingan isuang kawaya iti kapuahangan da ginawo
di aulud iswang nga kapanahakan det ay persembahan-persembahan nga purimanan tako det inapay batos sa kinarahingan, kapurimanan det kasimbayanon da batos di siyo nga miyampay isangget pekerjaan dati kapiagalit ti pananudan dati kumad batos-batos sa kinarahingan. Saira na pod papaindalan takot ti panatalayanan maya iti kapuahangan dati nga naritanda iti det harondo ho kasimbayanan, kamakmuran da purimanan dati. Sakira na pod manis tako umbala no manis tapos tinang ko kopyod saira na po papaindalan takot ti panatalayanan nga haro kasimbayanan da purimanan umbalay dagya. Iso na po kapagalan dati nga miagalit ti kapuahangon. Antakan no po dit ako po papaindalan da panatalayanan nga okolit tamod ko. Nga saira det ay maya da kapuahangan no manahak ko ako di okolit haro mo ti kapurimanan o simbayan da iswangget ay kaposian no sandiri pia. No kagyat tangawlo di. O sanong nagimo ti manahak ko monorimo ka. Saira no po manahak tako nga o kani ko po pakitad iyati no pati nga pay maha-maha ako posyon. O kani ko iyod di. Nga hari kataadan det suway kapurimanan di manahakom suway it kotorimo ko. Harum iyo no po kapurimanom miagal ko papakan ko tulun kano ko papakan da tulun nga hari kapuasan da ginawon otood det kokitosyo det asanangan orohian agayo na mantadidit kinapagangatan no pinapakan. Nga kumbalo ko nagimad magan sa kapotluck or gumutomod di chat dako karaytot potluck haro nagiit pot bless kanawa ko ni dingi putalak. Kumbalo ko ino po hiigitan kasari ko nga ikan masin ralatan dot mangga lusong katapurak dong kakagumuan nga lusong kapurak nga ako ni ko opodos ngay bo ngon kunan da ralatay dit lada burung cili padi makan nendo nga tok opodos sulut mangga no sitar kogop ako dilusong tokoro nga opodos so tok iri nagii kapuas sa ginawa ko di. Kumbala ko di insandet gereja tambongan manggatal kan sambay kan kadid elda patin tok opodos sa mangga no sitar kogop ako dilusong. Nga iri nagi kapuas sa ginawa tok kini nga umumbal ko pinodos ka. Saira na pod papaindalan takot ti panatalayanan nga manahak ko harohi yodit agayo ginawon ko kitod iwakon nga auhupan no. Yadi bariwa. Jadi suway ko iri suway ko kano to kumanguhon nga hari ko purimanan ay otood ko agayo ginawo hari ko purimanan det miagal ko oy mayaan det saira papaindalan takot ti panatalayanan. Nga kada indot yodi kada indot otood apadasano. Saira na pod magakun tako det panghupan pangahakan da kinarahingan kapiagal kapiulod dit
ay pangahakan da kinarahingan nogi kabontugon di siyo maya da kahaharan dati ino pohit tangkob nga aswangan miampay dot mabay-labay. Ilo no matibatos at nailan toko sayra na pod manguhup takod isang palayanan nga to kumbarakatan to ko kinorohingan. Hali piad okon ko irit hontolon dati nga iri ni batas sisiyo di siyo na toylan. Dati na po tim papaindalan to ko man to ko onward ipay mahamaha kamu dong kinorohingan na toylan. Nga iri ni batas sisiyo dati. Katilambus harohot titungkap dati di monopot tokopio dot amu opus setinan sendiri. Okon ko mementingkan diri sendiri. Ompeng kanogi muntok yolo kanud manguhup miampay kagayoon da ginawo may among isuang da palayanan aparagat isuang da palayanan hingga iyolo na po nga papiduh na gidi kahaharan diolo da manguhup da tulun-tulun di papaindalan da palayanan kumakinarahingan kanuhin do da bahagian isuang dat ay titungkap pumuntok ko tulun-tulun di ang satya. Monikid na po di tulun-tulun di harot kapanguludan nga kasuangin dat isuanggot kay nununan ko kataadan di. Mau boros ako kumada kayo dahar kataadan isuanggot taguangan da malaikat da kinarahingan sayrad sangulun na pa'y nakaduso nga nakataubat. Kinarahingan, pabontugon, mantad ko isiyo na po nga okon ko napatay dot ay sa kamuyon. Miyampay ginaw dit otood, iyati na po nga asilid panakiuhup miyampay kinarahingan kakitaw tako dot karikatan da tulun-tulun tay ko hinggay tulun-tulun dit apatut tako do ngayon gompoto mada takadad ilo na pati nga atagak iri na dahit kapuasan da ginawa dati sayra kakita dit pananud da kinarahingan dat kaguli kagu angatan tako dahit apo nakatarimo di Yesus sendiri sebagai gampamasi katarimo hilo miyampay aparagat tako pagyampay tako isuanggat pelayanan. Jadi timpu-timpu dit miagal dondo hinggod milo na dati boroson dot masa kecederaan no tako no matiti. Ino pohit wawagud dihom iso na amaran kumadatid ay okon no gid poposikapom popoimagon tokotit pelayanan. Miagalo dit ombak tsunami hiribo. Kori koto insan nga pinopokito na tanda dat rumi kotot ombak katagayo. Kori koto insan nga oswayan na gitulun ay naku rumadi tira hati tibay na tu iyot ti ka. Rikot nga itulun dominya intong. Nga iri na gidit rikot ta gidihit lakun da tagayo. Jadi manta ko na paborasad timpu na padatitid magiuhup magisisa takod isuanggot penatalayanan pelayanan kumakinarahingan nga nonuan takon dad amaran dot kapurimanan dot itinopot timpu dati nga ana-anaro. Haro no bayangan-bayangan dot ay pengkah tako matin dati kago kaamoy sambayang iti amilo pendalanon. Iso no bayangan di bogi. Jadi
Dondohna ti timpu dati det mogiuhup tokod iswang pelayanan. Ginawuh dit nasindualan mantad ko minangada toko doko kito monorimo di popori ko tet kataadan nga mandati lihuay. Mana dati ulu da iti kaposiyon gisom bakano manguhup da pelayanan da timpu da dondo. Gumu na iti kasindualan dati. Right no kasindualan tok ay ayay. Kasindualan na ginawa dati mantad ko ipe karuhang tanganak anggota gereja sindualan to. No sindualan to kay angay kuno di mo sambayang nga iti natimpu dati paduli lad sindualan. Gumuli kumakinorengan gumuli muhup iswang pelayanan muhup. Iswang piad papaindalan ta pelayanan nga gumo iti kasindualan. Masuarat paingkuro masuarat magisasap, magiatunga-tunga pendapat. Aku asukungin na dia cerita dongeng. Cerita dongeng ngono diando moginsok-insok. Paduli lah kasindualan. Yang penting muhup tokod iswang. Kinarahingan bagian da kailod di wakanda. Mangsasamod da ginawuh. Nga manta kono lot komoendet ginawd iming gayo. Kada gisambo ilo pihak kasindualan nga momonsay iyati na pohom tumongkiad tokod mantada pelayanan kinarahingan lobi pondod tumongkiad toko kinarahingan. Sangalon to kono pogi. Sangalan no po. Sangalan to kono paingkuran no po taguangan. Itimpu dati dat mongintong idit tulun-tulun dit apatut dat ihumonom gayaton kumadi Yesus nga orohian toko dat ilo kadaw nga asalamati. Okon no ko hiti pamagunan do ogompi ilo nga manu to kadat iyati ilo nga kapagiampay kampay dat salamaton gisom no korikoton di Yesus sendiri. Ino po hit kapamuhandaman dat dati kumati tahak kakinarahingan nga maya idilisi penebusan hirinod korongaw takondod maya dati tigawon totobon dat suruga kataadan nagi rarayaw maya da konsikahan. Tok iri paday pirongaw-rongaw. Kadado ino hit inay pangkisot hilo kedisi ihot orongaw da. Kadado ini pangkisot ay mayaan idit ay runduk nga daw ngay. Nga ino paday hondomon dati nga tokoy. Iyoti wadid orikot ndawago ka. Isay da koy may dilo kedisi ihom. Hondom-hondom mo ni kasari. Mintong intangan ni tangolun nga ginumuan tok iyoti nakanto did hilo suruga sumano. Ay gandaman lihuay tiyo di. Mimbulay naman net ulum harapan daw undok nga daw dila suruga kan. Gumu dihat katutukan da pamusarahan. Jadi ikataadan dati ginawa dati di minggayo nunu na pahi pelayanan nga haros sakadung dati iswang kauhupan. Okon ko uwakon no suhon dati iyati nga mampay ka daw. Sirad haro kasiwatan, haro peluang, haro kasariot ay aralan dat kanu tokod papaindalan da pelayan do hinggan na po. Wah, ay anaro di bay no gi. Nga ay mangurad ikadua kalimpupusan nagyala panambarasan dati. Hali piya miya galidi nga iyo di nakasari papiyo sasawon dati. Tumbayaan tokod ay mantad da ginawa dati di mumbal dot
minsing umbal teko gumuli o mampay kagud ay iswanggot magyuhup iti palayanan nga sorohon no dati dot irogon ka daw nga ay mo ti popologos dati. Iri no kakuaan dot haro no pakasindualan haro bohiton datid iswanggot palayanan tu irogon nga ay kumada yolo nga haroy panatalayanan dilo sandiri nga kapisap no dadit panatalayanan no pendalanon dati. Jadi may toko pansamo ko kasari ko makinorohingan o kapurimanan o maralan ako pasen dati moy nunupay awayaan nga ato kada atatak nga patilombus takod og girot damuhop iswang kapalayanan. Kano misis at takod iswang sambayang. Kinorohingan iswang kerajaan sorga kon sikaw dok swabon iti insan pakagudot. Nangatanwihay da tumaguang magindalandot. Isa kago panamarasan di alumis right ko ginawa dahay di minggayo dot panatalayanan. O gumuon na wayaan dahay o gumunelaan dahay duwago nagi kadaw o gumunagi pangunsob kumadahay moy dat ihay na pa nga mampay kagud iswang nga palayanan no. Tumay ni head ipagilitan dahay tinga o gumunagi it haro kinakausan diolo sa rapi na paindalandot nuno na pa program ba iswang gereja nga moy dat iyolo na po otanduli kaguhot kagarasan da ginawo gisam bakano ila mo nalibamban nuno na pa'y kantakan di no kasinduol gisam mo nakakaus yelo nga gumuli da kagoy na kumadia itinatimpo dodondo dat iyahay na po nga haro po kasiwatan dat magyuhop iswang na palayanan magyahaw yahay da magando titimpo dat papaindalan da palayanan da hingga na pod kinyanan dahay kung sikaw Tuhan tu tadaw dubay no hakan nun nagahead iswanggat pagindalanon ang buruan dahay moy dot okon no ko iswang pagindapuan da pamagunan nga paingkan kadawd iswang nga palayanan nga harohot kapitimbangan dat ipendalanon dahay tu insanan no pari nga paparikot ta kabontugan ng ngaran no. Ampunan do sa Tuhan tinasambayang dahay iswang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Jesus Luzon, Behold. Bahin ako po hom kapirubato ko kasuwabon da suwab.